Bagat mepelincer. Nah, ya jangan gitu. Dayo ne palet rasa subuh sido pen ngebelakang. Mirip ben palet bengsep di peparuman bakal selek kelanto. Nawak titian kadi mangken medal Cokor Dewo ton titian prabawo ne ocem risat-sat ide Sangyang Suryo kelamat-lamat dening mego waku malih jenar malih lulu waku yuktene napi wenten suksak kelering kandun terus Cokor Dewo ketel pawacana Paman warda ketekanin paman. Rasa meduduk-duduk tadi sungsut kayun gelah paman. Eling gelah kapene ngunuk yane mangke. Ilik sapunapi menawi tapi kayun nanduk Cokor Dewo ora risang. Rikat kalau gelah ngape lingih dari beli agung dini dipuri. Inggih. Tadi suejo ida Sangyang Pramukawa. Kowi jelang gelah putra daduo lanang istri. Kuncing ke bawah boyo sapunika. Beh Dewa Ratu paman. Merasa bengong gelah ngaksi. Pemijilan jening maka daduo. Kengkian ya walu ya katip pemijilan Sangyang Semarang. Hadi pemijilan lugro titian. Ido Suryaji Masulo Masuli Dokerien boyo sapu. Inggih. Tadinya anut pesan jegel kelawan bagus. Udram gelahane dua orang mesti ngambil jening. Jaya Warmos. Ora Raden Jaya Warmos. Inggih. Ane aledan mau pesengan di akhirat. Inggih. Kewala di subane meduoh bidung timbang. Itu dah dipesur sungsep kayun gelap. Mamitang lugro titian. Dan tios wantah titiang medrebeyuan. Tadi jening titiang bagus. mana dialip. Ical raden. Dong jening bagus si calon.
mau kudang-kudang tiban kaden utus gelang. Paman ajak mekejang. Nyelahin buat pejalan ijen. Kewala kayang jam dari sing ada merawat mati. Dukrak. Yan kapodados penglungsur titian. Bangayang inik sampun langkung, sampunang banget di kayu. Nugrona wagang. Paman, Sane patut pikayunin. Boyo wantah inik pejagatan droeri kiring karang. Ido irako sampun lepat. Jokori dewo sampun lingser. Kanton raris naki alit. Ido doagung istri sungkan rakang. tadinya kusan pas wecan bidine paman. Di subane cening bagus hilang. Putran gelahane alitan nadak sungkan rakusan paman. Mewastui cening lumpuh. Peru putran gelah paman. Niko sampun. Sani angin titiah mana. Sang sapo siro. Pajang entos semene. Ngelingin singo sano duwe. Ya. Di subane ada atur pamane buku kitu kapene gelah. Tadi marah rasa gelah mekledak kapene ngerang. Rumah sat paman nanginin gelak. Nah ane jamu nang tegarang paman. Rahino wengi titiang mana. Wanton sapuniki pisanan. Kapan jagat duwe dokiriin kepak dados kalih. Karang tunggal kalih karang pati. Meliwit saking Jika Rayo Purano Tunggil. Wahung seluwir pekewah Ido Yari pemekas patut ngiringang sokori dewa ngebawa. Wenten tadi makin raris lo titiang. Sumekan sampun piragi titiang katro. Manini nini Kido Yana sang mako arieng pemak. Sampun meraguanem kadiman. Sampun jejak. Yan wantah kelingin atur titiang. Siro malih sane pini hantes. Sejabo Ido Yana sang mako mantrening karang karon. Patut semene nato iri-kiring jagat karang. Sing bener. Nisan atur pengapih di mulu matan pantas. Tuh kapan mirip Sido balas karang paron kelawan karang tunggal dan itu nah mulu kenap. Paman. Kaya ning kitu cara atur paman resep. Waluyane paman nangin gelah sulih dikakala gelah tangan paman. Nah pemekaran jani. Paman agung ne utus gelah tangkil kaping yadi di. Makon itu hinggih-hinggih raris-raris. Pangado Cina bukan pamane tangkil kaping yadi. Lingo tangan gelah yang timur muka karana. Tidak cokori dewa punut titiang. Ya walau pengidih gelah kaping paman. Pisang nyendewek pamane matur kaping yadi. Kengkin jauh no kedini di puri aturan kaping yadi. Nah yang gitu gelah kepun. Ngeraris-ngeraris kemari. Sing ada pangusan kaping ngene. Agung sing ulung wiwit beli karang parung. Galah mah ngiringang pikayunan mah. Singah mulih mah. Nabi nak lingsir kena apa. Beli kau kebuni.
sing dayanin supur. Yen kekenok pendewek sangkane juru gamel mirip doang. Iwerde ngempur-ngempurin nggal yo. Iagong lantas nyemak angsel gonge nyarik gendingnya. Yen sanget anguliang sengling. Obedek ature di penangkilan, obedek walebot misi. Yen kena kenang, ken cara mancing. Di pempatane nyeni dewek mulang pancing mumpan ban buati kakyo ngenen. Berangkat. Nengel. Inggih satu Ratu Gusti. Dadiapun pelenggo kerewe asam punika dijang ngenengaken istri. Sangkanang semang teh anake buka gelang ngasengen bibine jani. Mula tua ada wacana ane rahat bakal keteko tekenan bibi. Napi wendan baos dulu sango wacana. Bibi. Ne jani suba dhuwur kone adane gelang. Mungweng pas wecani dane biang aku mau tekenang gelah bibi. Merasa seng presiden yan ban gelah. Mapan keliwat saja pas wecani dane tekenang gelah bibi. Saya waktu sekali baos palunggoh coker dewa. Dados metiosan pesan tata wadanan palunggoh coker dewa. Sakewala laju. Eleng saja anak ibu gelang dengan panumanian gelang. Panumanian gelang mai kabar cepat peron. Tanpa rasa tanpa gunanya panumanian.
Dagung istri. Sampun pas banget. Sungkane puniki kayunen kula dewa. Eneng dados tunas tidiang. Ngiring mereka merarian kemudian orang dagung istri. Ada atur bibine buku deken angka. Sok sama saja gelah nampe nang bibi. Sake walau. Ane ngawe nang sakit ken kayun gelah. Bibi subena. Panu mandian gelah mai kemerca pada napula dua mas kuncing. Sarang kali ngereng pemargeni beliau. Sake wala laturan saja. Lawan, ayo. Ayo sampai dong tiran gelah masakan. Tadu Dagung istri, sampunang pas banget puniki kayuna. Puniki wantah sehingga sang yang widiwasa. Yen dados tunas tidiang. Ngiring melila cita mereka ketangku Diana Ratu Dagung istri. Ada atur bibini bakal ngiring gelah melila cita kamu kau dia. Resida nyen gelah nama. Dumadak. Sangka nang bibi ngiring gelah. Resida nyen paripurna paling kayunan gelah bibi. Ngiring juras menengah cakrewa. Mau berayo jabane. Kira-kira kau ngatur ngajak. Ini mah ngatur ngajak. Man ngajak. Di dareng deh bakal ngajak ngatur ngajak. Di dadap. Jadi dadap jelek. Ayah tadi barak patuh. Yang orang yang lengah. Lalu benar dia orang subodoa. Kira-kira pinjam ada raya aja kawan. Kalau makan musuh lagi itu jadi yang pinjau. Ibarat apa subuh ya dangkel memburiang nih bos kawan. Bos yang penting. Aduh kayak dengan mel-mel di anci dah cari. Jangan alih cai. Kan? Jangan alih cai. Jangan leci. Oh, jangan alih cai gitu. Kajak hijau. Katangkil. Katanya jadi sebuah tangkil. Wah, mau balik benci ngomong. Beh, lu jenang cine. Lu kenggen. Persis Superman. Nah, bicara apa? Kalau maimbo Superman cret. Aduh, Mi, pecatin lagi, Mi. Aduh, kengke kena sih ya. Auren becaten wayap lah ini. Ngoren becat nyalip. Cai ngoren becaten pasang kasep kena. Si Doren jangan lagi ada jalan. Kadeng, nah kadeng ada.
Akep. Nunggu Gua ngotin. pecat pelih, ada yang pelih yang mau jalan. Bas ngencot. Jod. Orang bacate ngemaluin orang adenge nyak cara bijal kelemor pajalan ji. Udah di dia tanggil lo. Main tangan. Nah. Jangan jatuh ini. Mungkin. Kamu manusia kurang disiplin. Dia aja kurang disiplin. Dia. Orang menjalan. Ada yang pengencot orang bacate ngemaluin. Manusia yang tidak dibina kamu. Gua bring dua kan. Yang gini lemonik harus berbaris saja. Tangnya ya disiplin. Bengong. Mungkin. Ayah berbaris bengong. Mayul. Ajak kecil kau barin nak itu. Ngomong. Oh ya gitu. Ayo. Bersiap. Kibak. Bersiap. Hah? Bersiap. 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 Gerak. Tegabang badannya. Keladang bungotnya. Belum. Keladang bungotnya bohongnya nengok. 5 nih. Lencang kiri. Gerak. Bu benah, jangan benah. Jangan sedan masuk, ajak jangan baris nadak. Jangan kanan, jangan kiri. Ini bu benah jangan. Lemo senawang kanan kiri. Naik bu benah ini. Tegak. Gerak. Bagus. Lencang kanan. Gerak. Buat lemonya aja. Bojang orang sing kena, bojang. Tegak. Gerak. Bagus. Maju. Jalan. Aduh, lak adanya sing juari yang. Adilak. Out ni. Orang ni yang menuju di jalan sing juari. Wadah. Maju jalan. Doh, apa arti ni doh? Maju jalan tuh. Moyong. Doh, Kasar tit moyong. ada yang menuju di jalan orang ni. Zaman kebersihan maju di jalan mau sinawang apa? Jalan asatik moyong. Moyong. Maju jalan. Tit gerak. Ada mengeladan. Cai orang maju jalan. Tit moyong. Maju jalan, bawa maju tit, bawa moyong. Jangan beli. Kau Maju jalan. Ada metoli yang orang tit. Ban mau pahit sansing dan tadi buluk-buluk kalau nih. udah dalam ni. Mati semetit ulung aja. Aduh. Dia mau pahit ayam sini. Kena capang jak ulung dulu. Ket lagu memanas. Yang tu, jangan orang jipait. Kene jang pelih aja cai kita pelih jang. Mu mau cai kita ke tu jang kadang sedang. Nah, yo saya yang takil ketiga takil. Kalau mau mabot, takil sehingga apa kelek-kelek ke cuma anas ya. Weh. Panen.
Menir sing not kan matane. Yen orang cingenot. Ci, Bu. Ngerti, Bu? Ngalah mata. Ngelah tidak kalau amune nyelengi. Dije janji. Ijo jang. Bukan ruang tidur yang beten, jangan contoh siap. Boy jadi ini jang mata. Ampun. Saya udah nango. Mata nabi sing kaya manglo. Kaya nemu buku masih manglo matane. Iya nango mata tadi ngah kanci gusten cimar medal. Punya kaden janji kikion. Yen kene unduk tidak dijelma. Kamu manusia tidak bisa diurus. Cang sing kuangan jelma lamun cai, sing kuangan para kanukun. Weh, sing bongan poloni bola kerpangkon minas pengene. Ampunan cub. Apa? Cub. Apa manan cob? Ampun minta maaf. Oh besok cing ngakang rabon gelaka marah orang maaf. Oh. Hai, kolon. Bata cing abe sanal, sombong. Op. Liwat naik. Ya buat pelang tang nas nih. Yen orang Cina. Kali apa manudok sanal? Gus melebe ya kata sanal mak. Wis, mai. Oh benci tahu ngabe sanal, kaden ciwake jejak. Op. Op. Tunggu sanal. Niki dongan dia. Hah? Bah. Ikon dongan rumah. Kengken oleh. Aduh. Oleh jangan tunggu sanal. Borencang dongan kres. Melajah sugal si mau pete. Sugal balen masih. Senyang tunggu sanal. Senyang dongan kres. Oh yen tunggu kres senyang tunggu sanal. Yang dongan sanal yang dongan kres. Nah. Hes. Wah, hes. Kita lakukan panik kan? Ini marah cocok. Cocok, bagus sih dia. Sayang. Sayang si sayang. Sayang dia. Supaya cainya ngencong sana. Sayang angkela cai. Halo kene. Bobak ke. Aduh. Nyen bangke. Didiang bangke. Pangtaen pok. Kali apa nyilureng keris aja sanal. Kali apa nyilureng sana? Janganlah keris itu. Janganlah sanal itu. Weh, Main, pok. Ais. dia nggak bakal gitu. Barang lanying tuh. Ini lanying gua kan nusuk. Tidak ajum-ajum. Udah aja pokoknya balas sih dia. Bangtan tidak mati ada nang mati aduh. Begitu. Marah di parah kan lagi mati. Begitu. Ayo. Bangsa kadang biasa ya. Jangan lagi mati aku. Jangan lagi mati aku, jangan mati aku. Dadah. Weh. Barak
sakit nenat di bawah. Ada belek benar duke. Gerak sih. Busan cana kena pancing ngungkul sana ngoyong joya. Jangan bangen ngungkulin sana bang. Mancing ngungkul sana lagi terus tak kena pak. Yang tidak anak jabo tuh ngungkulin sana kan tadi. Yang kalau dewa ngungkulin yang sana kan tadi jabo. Oh yang ci ban jabo ngungkul sana sing kengken. Dan Pengketi ngungkul sana sing kengken. bisa lah tidak agung yang jabo ngungkulin sana. Bungo cie. Oh artinya sing kengken ci ngungkul sana yang ngungkul sana jabo dari kita. Jabo. Bolon nih bu. Pi, di zaman dulu sana mesti tan cicing. Duduk sandal. Aduh, tuh bangga cicingnya mencuri sana leh. Itu ya jemak kan. Nih, Nih, oke. ampunan kita ya. Nah, Orang pegang. sing tadi bener kedo. Yen cai pani kapen pregustian. Rumah sar cai nyontuin panjang ada jelek-jelek. Iya, si Jago nyontoin urang kan. Dua agung. Boleh kene. Tapi Sing bongan puluhan ibu. Cari yo lo. sandal. Cuma sandal. Lo jangan ada kain cicing. Apa dengan malai? Bahasa aja negedang pasang. Undung ada Hei. Hei. Wong sing kadung lantang-lantang. Sujati kelah paling ruruh cai. gratis ya. Yeh. Singat kapening semayo. Lakar kebencingah matetua kang kadung mesubo metempah suap. Arak beguling. Lawar ampun. Megenap sebut tempahan gelah cai. Lawar. Nih pipis. Ben pidan jetlah pipis ini di kompek ke kayang tuh maro budal. Kentan. Uleng di pitong dina kelas yang budal-budal. Konen telah pipis. Main. Ring.